Bata ufumana uLuka. Luka 23. Verse 46. Imana ya 46. Apha kwelizwe Molinzini lena. ufumana ukugobheka komuntu Ngifumana utsamaya hamuntu. ogcine usebenza Akepile ngosebenza. ukuthula kubena. Apha kwelizwe Molinzini lena. emveni kwemigudu Kamurani thotsenga. ebulale kuYesu Mojesu awukawima. ngokwekhangeleko Kai mahlo. sicinga thina ukuba uYesu Nahana uruna. ebesindwa zezi zinto Awukawima kanti useyiswangula. kanti uYesu Athi Jesu. ebengasindwa zezi zinto Asawukawima ubani. izinto ebehlelelinde zona Thotsena ufumane kubunini ufumanele kupapa. abantwana bahle bakathina Bana bakuthini. usawuzaliseka ixesha Awudalisela nako. makazithwale umthwalo wakhe agoduke Atsamaye. ithincwadi kathixo Lelele molola madimo. akhawuke ikhuselo phakathi komngothi Kaharamu thuli muthi. ihlobo zami elithandekayo asawuthi bawo Ari njani. yawunikela Yawunela. umoya wami Moya wakho. esandleni zakho Mazoho. bantwana bakathixo Bana bakuthini. akhawuke ikhuselo wakuleleka umntu esifubini ngoba uYesu wayenzela loo nto athatha abantu bakathixo usathana ababuyisele kuthini zinto bezihle zasekhaya Bathi bakurela. bantwana bahle bathandwa Bana bathi. kusenokwenzeka aba nam ndisize Ngizengangeri. le mhlawumbi useyokugqibela kodwa ndingafuna uguquka Empa. ndicela siguqukeni ngoba mhlawumbi le yokugqibela into esizibona ngamehlo zibangela ukuba asikwazi ucinga ucinga ngoba ikhona into esenokwenzeka nikele Yawunela. umoya wami Moya wakho. esandleni zakho Mazoho. uYesu akanikela izinto Yeswaneli. ebantwini ezingabafanelanga Yotsabana uYesu unikela izinto ebantwini ezimfaneleyo Mujewu. bantwana bakathixo kuyenzeka phethaweni kuphi isihlalo isifunela isihlalo sozamabele kanti loo nto ingifanelanga uYesu akazobunika nawe akazobunika uzawuthi ubumba abayelenqe kuyenzeka uba ususe umntu lapho bantwana bahle Bana bakuthini. silapha ngoba sisepaskeni silapha ngoba siqhela uzepaskeni kulapha ngoba benemali yozepaskeni abantu abashiyeke bekhaya enqeneni uzepaskeni wena uzengokunemali Wena uthile uhlobo zami ezithandwa bathi barathi ha. namhlanje yagoduka Watsama. uYesu ugqibile usebenza Jesu uqedile. yiyo le nto athi Ngikamoha. kuthiwe ngoba uthe sawukhangela Isitashebile kamama. ngaseabona zonke izinto uzenzile Abona zohle ukuyezi. umama umshiya nonyana unyana umshiya nomama Morawu. abantwana bakathixo yabambela loo nto athi iyawunikela Yawunela. umoya wakhe Moya wakho. ezandleni zikathixo Mazoho abuyi. uyise ngoba akukho nto nokumnika uthi yena nobawo uthi sibanye nanobawo asahlukananga sibanye nobawo kodwa uthi bawo Ore njani. uthi bawo Ore njani. kodwa uthi banye nobawo Ore imba ore baba. onyana Kimura. onyana Limura. esakwenza imisebenzi Aye emihle samsebenzi. siyamnoma sithi Ngiyabulele. ifuze uyisele Sana nendaba. ngenxa yemisebenzi Kaba. uyesu ke wenza imisebenzi Yenze imisebenzi. bengenaze yenziwe ngumntu Esikhayenza ngemuva. yoloo nto azivela zayo wathi ndim thuma mna ndikhona ndibuyele emhlabeni zolungiselela abantwana bakosazobuya naboabethanda mthixo masikhulukeni Alisukule. masikhulukeni Lisukule. ixesha lethu liphelile Nabo ifeli. sisesemhlabeni singekayinikeli imimoya yethu usathane Usata. masikhulukeni Alisukule. sibuyelele ekhaya siyafuna ekhaya sifelwe nguyesu ahlambe izono zethu acinge izono zethu oshiyeka wena ke ungavumanga Dosala.